Posachedwa apa tikupasirani zimene wayankhula Mayi Patricia Galiati amene ali mlangizi wa president wa chipani chimenechi cha UTM. Iye wayankhula zimenezi ku Nsipe kuntcheu kumene kuchitika mwambo ukumbukira malemu Saulos Klaus Chilima. Ntchito pa mwambo umene wapadera ndimanena kuti kuli anthu osiyanasiyana andale komanso maloya awa tinachezanso ndi ena ochokera ndithu ku chikhalidwe chachingoni pano ndi nkhope yomwe si yachilendo kwenikweni. Tikulandireni akweni. Zikomo kwambiri. Takuonani kuno mukufika ndithu ndi chinthu chamtengo wapatali kukhala nawo pa mwambo oyamba umenewu chimwalireni Vice President Saulos Klaus Chilima. Tithokoze kumwamba kuti chinamkomera Mulungu kuti amutenge Dr. Saulos Chilima. He was a man of vision. Komanso anali tate osaona nkhope, anali wansangala, komanso anali ndi masomphenya. Mena manenera mwina malembi nkamuthalika una kuti dream in colors, ndi mmodzi amene amalota asomaso ake mphenya ake anali in colors, and we are still mourning for him. Ndipo sitidzamuyiwala mpaka nakalekale. Tingopemphera kuti mzimu wake wonse mumtendere. Timaona kuti tikatha mwambo wa misau palinso chikonzero ichi. Poyamba timaona ngati yayi mwina pakhale ngati msonkhano wa ndale chifukwa kwabwera anthu amakaka, koma akuti it's been organized by friends of Chilima. Mukhale muli kumeneku, uthenga omwe tikhale tikuyembekezera kumeneku ndotani popita chitsogolo chidzulo chino? Chimene ndingathokoza nzawo wa Dr. Saulos Chilima kuti ndachikondi kwambiri. Anthu amatha kukhala ndi anzawo, koma Dr. Saulos Chilima ndi munthu amene anali wodzichepesa kwambiri, anali wocheza ndi wina aliyense. N'chifukwa chake chakomeranso anzawo amene amacheza nawo kuti achitire zimenezi. Ineyo kwa ine kungwathokoza iwowo kuti Mulungu apase zosowa zawo zimene akuzifuna kuti apitirizebe kumasangalala ndi moyo wake wa Dr. Saulos Chilima. Ndipo ndichikhulupirira kuti ndi iwonso amodzi amene sangathe kumuyiwala munyengo zimene amatha kukhala nawo za zosangalala komanso zachisoni. Munyengo zonse amatha kukhala nawo limodzi. Ndi chifukwa cha chimenechi chakomera kuti ankumbukire Dr. Saulos Chilima pa dongosolo amene achita siku la lero, kuyambira ni mwambo wa misa komanso ndi moyo wake umene iye akukhala nawo limodzi. Mayi Galiati, pomwe tikufuna titsirizo chaza kwathu, ndimafuna ndikufunseni funso lina lofunika kwambiri. Imfa ya Chilima sinakhudze chipani cha UTM chokha kapena anthu akuno kuntcheu kapena anthu omwe ndi achingoni komanso dziko lonse la Malawi, pozindikira naye Vice President sanali okha mndege muja, analinso ndi anthu ena asanu ndi atatu. Kodi dziko la Malawi tsiku la lero pa 10 June liyakhudze bwanji imfa ya Chilima, anthu ena onsewo omwe anakhudzidwanso pa imfa imeneyi pa 10 June paja? Ineyo mwina nditaonera kuti mwina imfa imeneyi inakhudza kubanja komanso a UTM. Ikanakhala kuti inakhudza anthu onse a dziko la Malawi, dzulo anthu amapuma ndikhulupirira lero akanapumanso. Poza kuti one anali Vice President, two anali masomphenya komanso ngati wa chipani chake, komanso two chimwalireni sinaonepo ngakhale anthu ena atayima nkunena kuti sanapange china chilichonse tikhale ndi 1 minute yopempherera mzimu wake wa Chilima. Ayi tiona mwina lero ndipo muchina chonse chimene machita chimakhala chochokera kumwamba. Timusireso Mulungu mweyo moyo umene tili nawo ufana tipasasoni Mulungu. Titha kumanyoza nawo miyoyo ya anzathu, komabe idzafikanso nthawi kuti wina aliyense. Nimakondwera kwambiri kapena ndimakhulupirira mawu wina analemba nsewapita ku Kasungu, analemba wina kuti nkhalenso mfiti zizafanso. Nde palibe wina amene atazayanikidwe koma tonse tizakhala kupita kumwamba. Nde komanso ndanena chifukwa chani ambiri akhala kumanena mwano kwambiri. Ifeyo tikalira amakhala kuti nena ena kumapanga ma press conference oyena kuti bwanji mungopanga zakuti kusonza kuti imfayi ikanakhala kuti ya dziko lonse. Pano ena onse tikumva chisoni, pano ena aso tunena kuti sanapange program ina iliyonse chimwalireni tikumanena kuti tenti ime pa for 1 minute silent, koma sizinachitikepo. Tichita kuonera lero ndife tokha UTM amene khatu mapanga, komanso na kuti ena mapanga akapanga ma press conference amakhala kumati nena ifeyo kunena kuti oyayi mukutengerapo advantage imfa ya Chilima, mukutengerapo advantage imfa ya Chilima. Anayiwala kuti Chilima anali mwana wa dziko la Malawi, analinso Vice President komanso anali President wa UTM. Ndeni mangofuna kuti ndithokoze adziko ambiri 1 million votes imene analandira Chilima, amene analira naye plus iso ena onse amene analira atamwalira Chilima. Ndathokoza amene acho kuti Mulungu akudaliseni chifukwa chomwe munaonesesa kuti ndinu anakubala. Komanso tayamikire ena amene sanapange chisoni.
tiye ndipitiriza ndi moyo wanu poziwana kuti wina aliyense sazalumphaso zenje limeneli. Zimwambi amenewa ndi Mai Patricia Galiati ndi mlangizi wa chipani cha UTM. Ndimafuna ndikutengereni mwapaderadera kufika kwa yemwe anali mtsogoleri wa dziko lino Dr. Joyce Banda omwenso akufika ndithu pamalo pano akulandiridwa ndi ndithu anthu akuchipani tikuona mchithuzi Felix Njawala komanso pali pamenepo ndithu ena akumpingo ndi ena achipani omwe ali pano komanso ali ndi retired Chief Justice Richard Banda omwe aperekeza Mai Joyce Banda ndithu kulowa mu parish imeneyi ya Nsimbe kuti akhale nawo limodzi. Tikunena kuti kuno kwabwera anthu osiyanasiyana omwe akudzakhuza ndithu patatha chaka imfa ya Saulus Klaus Chilima kuno ku Nsimbe. Nde kulowa kwa Joyce Banda ndikumeneko komabe tili ndi anthu osiyanasiyana omwe ali pano kuchoka ku UTM kuliso Felix Njawala mwina tingomvanso mwina nawo kuti kodi akonzanji masana ano chifukwa tikudziwa kuti pakatha mwambo umene wa misa omwe uli nkati pakhalenso chisangalalo china. Anjawala mwadzuka bwanji? No, tadzuka bwino kaya nzathu. Tadzukanso. Tathokoza. Tikuona anthu osiyanasiyana ndithu kufika malo ano. Kuzakhala nawo pamwambo wa misa komanso kutsidya uko. Tikuona pali chikonzero china chapadera. Mwina tingotipatsani chithunzithunzi tiyembekezenji kuchokerano ku UTM inu ngati nenera. Zikoma kwambiri. Lerolo kwambiri kummawa kuno ndi mwambo wa mapemphero mene mukuonera umene abanja akonza pokumbukira malemu a Chilima. Akonza mwambo umene wa mapemphero kuti akondwerere moyo wawo wa Chilima komanso kuwakumbukira. Ndiye tikatha mmawa uno kuli masanano program imeneno ikuchitika imene yakonzedwa ndi abwenzi a Chilima komanso chipani cha UTM. Imeneyo iyamba 12 o'clock, iyamba ndizo imba mabandi osiyanasiyana oyimba osiyanasiyana abwera. Tikatha zimenezo pabwereno program kuyambira 3:30 kumapita kutsogoloko imene ikuyang'ana kwambiri no za mapemphero, nyimbo za makwaya, pakhale zambiri zochitika, ma speech kuchokera kwa atsogoleri a zipani zosiyanasiyana mdziko muno. Ndi mmene zitakhalire ndithu tsiku la lero. Chabwino. Anjawala ndakuthokozani kuti mwati nthawi chikhalenso tikucheza ndikuti masana. Zikoma kwambiri. Felix Njawala ndi mneneri wa chipani cha UTM alinso kuno ku Nsimbe mboma lino la Nchewu akuluakulu khazikitsa mwina ndingochezako ndi anthu amene anachezako ndi kamena anakhudzidwako in one way or the other ndi malemu Saulus Klaus Chilima. Mai mwina titayima apa tipereke mpata ku galimoto ilo kuti tilankhulane. Choyamba ndikudziweni komanso komwe mwachokera. Ndikugwirirani. Choyamba ndikudziweni. Zikomo kwambiri. Ine ndine Mai Margaret Chilamwa ndachokera ku Bwanje. Ineyo ndabwera kuno panopo tili pa chalichi ya Katolika tikuyembekezera kuti mwambo yambike. Ineyo mtima wanga ndimakumbukira malemu a Saulus Chilima kuti kumbali ya ndale kuchipani takhala nawo nthawi yayitali. Makhalidwe awo anali ndi umunthu komanso ku mpingo wa pano wa Katolika tinamva kuti iwowo nthawi zambiri amabwera pa mpingo pano kusesa pa chalichi nkumadabwitsa Khristu awo pa mpingo pano kusonyeza kuti iwo anali ndi mtima wodzichepetsa. Ndipo ifeyo timadandaula mpaka na pano za imfa yawo sitiyiwala timakumbukirabe kuti mmene ndimaganizira ine mtima wanga zimandikhudza ngati mwana wanga wobereka ndekha. Zimandikhudza kwambiri ifwa nyamata amene anali ndi mtima wodzichepetsa kwambiri. Anali ndi mtima wodzichepetsa amacheza ndi anyamata amacheza ndi azigogo ngati ifeyo kumatitenga ngati anthu. Pomwe ena achinyamata moyo umene osakhala nawo oti omakumbukira azigogo ngati ifeyo. Koma iwowo moyo wawo umene anaonetsa atabwera pa skulu ya Mwala Woyera mmene ankachitira msonkhano wawo umene anabwerera amachita zanthabwala zosonyeza kuti munthu uyu ndi wodzichepetsa. Ndiye ndimakumbukirabe mpaka lero. Ndiye ineyo ndalolera ndithu kuchokera ku Bwanje kufika malo ano kuti ndidzaonerere mwambo umene wa malemu Saulus Chilima
Chabwino mayi ndakuthokozani. zikomo kwambiri. Timanena kuti anakhudza anthu munjira zosiyana-siyana mbali inanso ndi achipani. Mwina bwana ndingayankhule nanu mu nthawi zochepa chabe choyamba ndikudziweni wawo. Ine ne Thomas Kwiya makambakanda ikula kushapu pale kuchigwa kulowa Ganya. Kucha? Kulowa Ganya. Kulowa Ganya. Ndemwachoka kwa Ganya kufika kuno. Pali phazi. Zenizo. Chakubweretsani kuno nchani tikudziwa kuti mwambo inde komabe palinso apa zina komano chomwe chakukhudzani kuti mpaka mufike pano mmawa uno. Zikomo kwambiri chimene chandikhudza kwambiri ndi chikumbukiro cha imfa imene mtsogoleri wathu ngati wa chipani cha UTM adatayika mchaka chathachi. Lero tikumbuke kuti patha chaka chitsopano ali m'manda. Ifeyo ngati achipani komanso ineyo pandekha ngati munthu ndimakumbukira munthu amene chifukwa cha ntchito zimene amagwira ku chipani kudzipereka komanso anali munthu ofikirika amene samaona samasankha samaona sodera kuti ndiyokera dera liti kapena wa ndi ndani. Munthu amene anali odzipereka komanso odzichepetsa pamaso pa anthu onse. Choncho ineyo ngati mmodzi wa anthu achipani komanso ngati nzika ya kuno ku Malawi ndilodandaula komanso kukhudzika koposa kuti imfa ya munthu ameneyi sindidzayiwala moyo wanga wonse. Zikumwambira tikunena kuti tikupitirira kukupatsirani mmene zilili kuno anthu akufika pang'ono komanso ngati mukuona nchithunzi uko pali mpingo apo umenewo akuluakulu ansembe akudikirira kuyembekezera ndithu anthu ndinafotokoza malingana ndi program kuti pakhale pakufika apa yemwe anali mayi wa kunyumba kwa Dr. Saulos Klaus Chilima komanso kukhale kukufika mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Joyce Banda. Mchithunzimo mwadutsanso ndithu Khumbo Kachale amene mukutimvanso pa wailesi ya Zodiac kuno tikuyembekezera kuti kubwere yemwe anali mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Joyce Banda komanso Hastings Khumbo Kachale omwe atafike pamalo ano komanso atsogolerena osiyana-siyana kuphatikizapo akumpingo ndi ena ochokera ndithu ku nyumba yachifumu kuno ya inkosi ya Makosi Gomani the 5th. Nde anthu osiyana-siyana ali kuno enanso aliso ndi zinthu mwina nkuonako ichi cha Malawi ichi ndi cha chipani. Ino mwavala cha UTM nanu mwina tati tukuyameta kudziwani kuti dzina ndani ndipo taona mwanyamula izi zikutanthauzanji. Okay, ne ndichitani maseso machoka ku Blantyre machinjiri ya 10. Tabwino uzapanga business komanso uzakumbukira imfa ya Lazarus ya Chilima. Ndikofunika bwanji kuti mwabwera kuno kuchokera ku Blantyre kudzakhuza ndithu chaka choyamba chimwalire na Saulos Chilima. Ife tikukhuzidwa ambiri chifukwa yake imfa kena yazizi ndi matikhuza wambiri. Ndenda pezaso mwaona mbezerapo mwayi ogulitsaso zimenezi ndekuti zikuyenda ndithu ati? Zikuyenda. Sina nkhandiza kuti ndizake kuti anthu azikumbukira azivala munga pa mwambo wawo. Chabwino. Tathokoza. Zikomo. Ndikutengereni kuwina tilowere noku chalichi chimenechi kuti mpaka natikalowe kumeneko. Tikudziwa zoti amakhudzidwa ndi anthu amagulu osiyana-siyana uko ndi mmene manenera kuti ampingo akonzeka kuti alandire anthu omwe akhala akufika ndithu kudzakhuza ndithu kwa chaka choyamba. Ndiye tikhale ndithu tikuchezabe ndi anthu osiyana-siyana. Mmodzi mwa anthu amene tikuwadziwa bwinonso amene amacheza ndi Dr. Saulos Klaus Chilima komanso anayimirako ndithu pa mulandu uja wokhudza chisankho omwe pa 3 February chaka cha 20 chinayi chaka chanji chimene 2020 khangati kuti zakazi zapitapo ndi padzana mewe pacha. Chabwino ndimanena kuti anthu osiyana-siyana awanda Khumbo Soko lawyer yemwe ankayimira Chilima mwabwera kuno ndithu kudzakhuza kwa patatha chaka chichitikireni imfa ya Dr. Saulos Klaus Chilima. Ngati bodza. Tikamanena kuti chaka chatha ngati bodza. Nthawi yadutsapo ndithu 12 months mbale wathu uja kulibe. 12 months mzathu kulibe, 12 months mtsogoleri wathu kulibe. Yakhala nthawi yowawa kwambiri, yakhala nthawi yopereka kwambiri komano 12 months mukupanga mourn. We are still grieving. We are still grieving and we are still grieving. So it's been very difficult koma Mulungu wakhala sokhulupirika.
yeah mulungu akhala okhulupirika. Nde today tikuona kuti malingana ndomwe akonza kuti celebrating the life of the late Dr. Saulos Claus Chilima. How do you intend to celebrate the life today, moving on in the next 12 months? I think nkhani njonena kuti tisalola Chilima kuti afe. So kusalola Chilima kuti asafe is to make sure kuti we are living his ideals and values. To make sure kuti zija nkakhulupirira zija zisapite ndiwo weyayi. Pateni Juni paja kumwalira umene ujaku usakhale kuti unali kumwalira kwa masomphenya awo koma kumwalira kwa thupi chabe. Yes. Tikuona kuti kukhale mwambo wa misa apa kenaka msonkhano wa ndale mwakhalanso mukulangiza chipani cha UTM pakhalenso ma speech tikembekeze kuti ino mukhalako kumeneko mwinaso yapoti ndi program ina nkulankhulako inu kumeneko. Ine papa ndikhalapo koma ndingokonza kuti iyi si msonkhano wa ndale. This is a memorial service that's been organized by friends and tingoti friends of SKC. So SKC anali munthu andale. We cannot divorce politics from the man. Koma ifeso takhala nawo mbali imodzi amene tikonza ichichi ineyo sine wandale ya so mukatera kuti andale ndoti mukhati mwasokoneza zinthu. The memorial service has been organized by friends. It will involve cultural groups. Maziwa kuti MPBN anali munthu wodzipeka kwambiri ku even nkhani zachikhalidwe. So sikuti ndi ndale sinsonkhano wa UTM apopo ndikonzepo ndithu. It's a memorial service imene yakonzedwa ndi ma friends a SKC and ipanga involve ndithu anthu ena oti sakuchipani. The man, the legend and the myth itself. Yes. How do you sum up kapena mukutsindika bwanji Chilima? He was a great man. He was a great man, and I think that day pateni Juni paja ife ngati dziko tinasauka kwambiri. Imfa yawo ija natisaukitsa ndithu. Akhombo Soko ndathokoza ziwambira amene ndi lawyer Akhombo Soko kungonenapo kuti akhalenso monga nzawo komanso yemwe anagwirana